lamsogo khapangni takukte bukuk songno phaji jeng elamba kathani kok tang satangni khnalainai hakhe ang swkang no hai hinui sajao norok bebak bororok ni bagui kaitoni thani sabo sadi sabo sandi kobo koidi hambai borudi जों गोजां khe bebagono kaitono suriwui tongui manna tui khe bugra rok bai tei bebak bokrok rokni bagui kaitoni thani sadi abo kaham phia जोंनो मोथांनाय kaitor abono hamjago bebak bororokno मोथांjagui kubuino sithung hinui bonayo tamni hinba kaitor wngkha khoroksano phia kaitor bai bororokno gthar runai khoroksa tongo abo wngkha borok Kristo Jisu bo bebak bororokno phiyokna bagui sakno rukha abo wngkha bebak bororok mothangjak thung hinui kaitor naimano 6 jorao sijak rumase aboni bagui poito bai kubuni kok buni bororokni thani sana bagui ang pirnani bagui songhor khlai rohorjago ang tatal saya ang Kristowo kubuino no sawo phia poito bai kubui bai buni bororokni phwrwngnai joto jagao no chalarok suri santhung ang no joliawui walayawui ya kathano tisawui suri santhung ang buri rokno bo kanthani chumthani bolayawui kaham khe kanthung chumthung hno naithok khe phunungna bagui khajuta kanthung rangjakni gैना ganthi ibakhe muktarok ta kanthung phia morokni ribo ta kanthung tamo khe samung kahamno kanthung जों kaitorno suriwo hwngnai bwrui rok abo haino ma kanthai bwrui rok siring siring khe konyene wngsugui swrwngthai ang bwrui rokno phwrwngruya chelarokni bokhorok bo wngruya bwrui rok siring siring khe tongthai tamni hinba Adam se swkang swnamjago ulo khe ibi swnamjago Adam lama koro rujagya a bwrui se lama koro rujagui kaitorni kerokno swaio haifano bwrui rok konyene khe poito khlaiui hamjagui gthar khe tongkhe bwsa bama baise mothangjaknai elengba gthani kok khnamani joto khnai tongnai takuktei bukuk songno kaitor hamari kupulung khe rithung amen।